أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Имам Ахьмад и нанас олуш хилла: «يا بني أريد أن تكون علما من أعلام هذه الأمة», олуш хилла цо. ХӀай сан кӀант, суна лаьа хьо укх уммате седарчий буй, укх вахт паьлчий бу, седарчий, седа хила лаьа шена хьо олуш хилла бах цо. ТӀаккха массо а Ӏеламнах бу дуьнен чохь хилла болу Ӏеламнах, церан нанош Ӏилма Ӏамийна бу. Имам Маликан нана, шен кӀант гиъ ха белшаш тӀе а хаьа вай. Анас, Малик ибн Анас вуй вайн имам мазхӀаб да, и маьждиге а йоьдий, охьахууш хилла бах цо: «يا بني, хӀай сан кӀант, хӀай сан кӀант, 10 хьадис ахь Ӏамийначул тӀаьхьа хьайга цаьрга, хьайца аса хьадисаш царна хьайга Ӏамал ялур ю, я яц хьажалахь, хьайга Ӏамал ялур яцахь, хьан валлахь вайшна чугӀур ду хьуна, вайшна ца оьшу хьуна Ӏилма, вайшна дуьхьал хьуджат ца оьшу хьуна вайшна къематдийнахь». Олий дӀайоьдуш хилла. Имам ШафиӀин нана, оккхал шерашкахь шен кӀантана сатуьйсуш лелла хьуна. Уллехь воцуш Ӏилма Ӏамар дуьне мел ду лелаш. Имам Ахьмадан нана, да дӀаваьллачул тӀаьхьа, имам Ахьмад висина хилла цунна, цхьа кӀант волуш, маре а ца йоьдуш Ӏийна иза, цуьнга болх ца бойтуш. Хьо суна уггар суна дика лууш хьо валахь, Ӏилма Ӏамар некъа дӀа ма валлахь олуш. ТӀаккха Ӏилман царна генахь и ваха лиъча, цуьнан асхьабаш, цуьнан накъостий баьхкина, тхо, и дехьа, Хьиджазе дан гӀерташ ду, кхечу Ӏеламнах болчу дан гӀерташ ду, Багъдадехь долу Ӏилма хьаэца аьлча баьхча, хӀан, этту бац шен нана, и тан валур вац ша аьлча, къайлахь и къамел хезча цу нанас, йилхина хилла цунна. Хьо суна дика дан лууш вац, хьо со реза лууш вац, со реза лууш вац, суна ахь Ӏилма Ӏамадан лаьа хьуна бохуш, шен кӀант дӀахьежийна цо, жима волуш хенахь дуьйна. Иштта имам Бухари, Дала доккха цунна, бӀаьрзе хилла бах цо дуьнен чу ваьллачу хенахь. Цу нанас доӀанаш дина, хьадеана цунна аьлла, Дала до Ӏеламнаха цунна и бӀаьрса. Цундела нанош бина бу хьуна дукхах болу Ӏеламнаха, наха къонахой нанош бина бу хьуна. Ӏабдулла ибн Зубайр, цу нанас, иштта Асма хилла цу нанас. Цо мел шога лелийна ву. Иштта Зубайр муха лелийна, цу нанас Сафияс муха лелийна. Ченал кеш ю тӀемийр баьчча. Ма хӀун дан йоллахь цунна, ма хьийзаве аьлча. ХӀан, къонах хиъ йолла ша аьлла. Ӏар буьйсанна аравала кхоьру аьлча, вахьа а вай, Ӏар буьйса чу а кхуссий. Хьайн кхерам бац, охьатаӀур бу ахь бохуш. Цундела иштта къонахой кхиъна цара. Цундела хӀора хьажа еза. Ас хӀун дина сайн доьзалхо, цунах Ӏелам стаг хилийта, цунах къонах хилийта, умматан мужаддид хилийта хӀун дина? Хьовса деза вай.